Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Saudi Arab hommodiya ar kuñror fodac korún zasé Saudi Arab modde fodac óiye. Yar 30 bosór, 25 bosór age lóti Saudi Arab modde zasé horaitté hána hái hoi, no puktimar fuain. Ei kuñtta beçir fuain ine zasé Kuranor ayat fori fori ore hoódde. Añárar Mog hoódde sere dhakottu de dec de lofélaiye, alhamdulillah. Ó Allah, ki hoitúm bazi ókkol, more ekka galali goríbolla ezazot do na, baf bái ókkol. Mottú ar bordac nuaiyé de. Ó Allah, tui Saudi Arab modde zedún imandar musolman asé, hítarare rakí aró zedún niki kuffar yuhudi nasara ókkolor dalal asé, Allah, tarare tui Saudi Arabor pobitro pak zobinottú Allah tarare dóngco gorí fela. Ite hoódde, Kuranor ayat fori ore hoódde, hoódde, añárar Mog bagi de asé dec dila félaiye. Hoódde zun zunnare fosón goríya, ARSAre fosón goríya, kuñr ókkol, ya tuáñra hoçé zaiba, dec de añárar átot aigir, ya tuáñra hoçé zaiba. Hoódde, añára hoçé zaiyum hoi faro né, tuáñrar maar tolar bútore zaiyum de. Añára Mog bagi asé de, tuáñrar Mog baba ókkol asé de, hítarar beçi ain de tole tole zaiyum de. Buijjó né? Hoódde tuáñrar ARSA hoçé giyé goi. Sare dhakottu hoódde Mog bagi, hoódde military mariyóre hoódde dec azad gorí félaiye, hoódde tuáñrar ARSA hoçé giyé goi, hoódde tuáñrar ARSAre hoódde zol sek goitté di feçaiyé de, zol duraibólla di feçaiyé de, añárare insaf goríbolla di feçaiyé de. Ar kuñsudar fua uggúa zasé Bormar bútottu táiyore hoódde hoódde, aññí joj boinní hoódde bisar goróiya, joj hoódde aññí cáf, añáre Mogor bútore hoódde cáf banaiyé de. Hala magir fua cáf, tor maar dhúror bútore gola diyum. Tor maar dhúror bútore gola diyum, añára tor cáf sais. Ei, hum musolman hai, hum kuffar nahi hai. No, añára musolman, añára kuffar no. Ei Mog bagir fúañti, Mongdu Busidongor zedún niki Mog bagire sáñt dódde kuñtta beçir fúain, tuáñrar noccó no raikkó Mog bagi zeén teén. Mog bagir age tuáñrar noccó uddá no raikkó, tuáñrar zonogon, tuáñrar bibi bacca, tuáñrar beçi fúain, tuáñrar maa baf, Arkanor zobinor modde táito no diyum zora foran loiyóre. Ei saf saf gorí gúcona didde. Saf saf gorí gúcona didde, Arkanor zobinor modde honó tabber foribar, family, Arkanor zobinor modde tái no faribó ekdin na ekdin saiyó. Añára yó sáñte sáñte pablik ókkolé, añára pablik hísabe asé akul abedon zanair ARSAr neta kormi ókkolóre. ARSAr neta kormi ókkolóre akul abedon honnán zanair de. Kessú zagar modde córiyotor mosala loiyóre ham gorá foré, ar kessú zagar modde córiyotor mosala sára ham goríyo fare. No fare de no. Añára héddur kitab no uldhair de, boi no uldhair. Onora niyomor baáre manobota ola no kuwalaiyó. Aijja manobota ola kuwalonor karone añára fissá zaidde yián dahá zar. Onora insaniyot ola no kuwalaiyó ar. Onora hoitó sódde ki musolmanor dormiyanor modde pablik hottá gorí no fare, bekanuni maincóre zulum gorí no fare, yián guarantee, yián sóiyi 100%. Lekin zat zoriya, zat dara fura koum zodi hótom ói zargói de óile, Allah hoiyé de híyan amore tui manúic íbare fotirod gor. Manúic íbare honó ekkán tui manai no farar dóri híbare kotol gorí fela. Añára bicí foran cóñço goríyoré, abdar goríyoré de asé ARSAr murubbi ókkolóre, añárar jonab Háfez Ataullah sáhore, añára pablikor fokkóttu yián de asé akul abedon zanair. Arkanor zobinor modde onora endilla ekkú operecon solo, ze opereconor modde Mog Samma RSO ar Mog Sammar zedúne gulami gorér, zará Ruáingga koumoré hottá gorér, Ruáingga maa boináin ókkolóre rep gorér, héi Mogor 2 bosóijja, 1 bosóijja fuain foijjonto onora dóriyóre gator muror modde golaiyóre. Tasára ar honó rasta nái. Tará házar házar Mog bagi ókkole manúic ókkol zasé Ruáingga musolman ókkolore gat gorí golaiyé, dinor uore din, hána noder, faní noder, mane mari féler fuana. Allah hoiyé de manúic híinore tuáñra basailo. Mozlumore basailo. Mozlumore basaite ki gora foribó? Kuffar ókkolore hótom gorí baade mozlum ókkolore basailé yó. Yó Arkanor zobinottú zedún zasé Mog bagir héçe sáñt diyóre Mog bagir fúañti átiyar dóijje. Aññí fura ARSAr murubbi ókkol, morkos loti loiyóre, morkosor zimmadar loti loi, zedún commander in chief ókkol asó, onoráre ahobban zanaidde. Foila fasting Mog hótom no goitté, e Ruáingga musolman Mog ziín niki Arkanor zobinor modde bortomane ehón asé leccí, onorá operation cúru goró. Age taráre hótom goró, taráre furai félo. Beçi só baiccá 2 bosóijja, 1 bosóijja, 3 maicca fua foijjonto zate ki hótom gorí félo ekkuare taráre. Tará hótom óile kaferor dol hótom ói zargói de yián. Ó Ruáingga báiyain, freedom fighter ot asó de murubbi ól, onoráttu abar maf sai, zedún hotá ron óiye, aññí onoráttu maf sai. Allattú maf sailé maf de no ni mor báiyain ókkol, onorá ye maf gorí diba. Bordac gorí no fari hoidde hotá iín. Noile keéngori bordac goríba onorá só. Aijja fura koumoré hótom gorédde, Mogé adde, kafer ókkole háñcer, Indiyaye háñcer. Óine ze, e zagar modde aijja musolmanor feçottú óiyore zodi musolmane zodi musolmanolla fokkó no óiyore zodi musolman mari félaidde aró uzan zodi háñcer engole iín ki musolman naki kafer, onorá nizere nize sinta goró. E iínottú basiyore onorá ziín niki ottonitir biyafare ham gorór, ARSAr ekonomir biyafare ham gorór, ó mor maannek ókkol, mor juwan ókkol, mor báiyain ókkol, mor baf ókkol, onorá agottú baró mojbutor sáte ham goró. Onorá agottú baró mojbutor sáte ham goró. Allar kosom gorí hoidde, zolalotor kosom háiyore hoidde, Arkan honódin Mogor átot zai no faribó. Musolman zotodin basi asé, totodin foijjonto Mogor átot zai no faribó. Musolman zedin clearly hótom ói zaibói, hédin Mogor átor modde dec zaibói de. Yián bafiyó. Karon añára Allaré biccác gorí, Allar nobiré biccác gorí, Allar dinoré biccác gorí, Allar Kuranoré biccác gorí, Allar hádisoré biccác gorí añára. Mor báiyain, añárattú ar agottú baró. Age zodi 50% zodi añára zodi hékmot goijjí de óile, añárattú zasé ehón 70%, 8%, 80% foijjonto añárattú ham aró boçáiyore loi zaur. Yián óilde añárar imanor takot, imanor cókti. Aijja 50 bosór, 30 bosór Afganistanor modde mujahid ókkol, talebin ókkol hoctho fai. Mane ze, hítara decór azadi boni faijjé no ni? Te añára kiyá no faittám? Ziba Saudi Arabor, sorry, Siriyar ze asé president, ítar bafe yó 10-15 bosór na 20 bosór goijjé buli ór hókumot. Hítar bafore ze asé hottá goronor baade ite aiyóre 24 bosór ekku tane goijjé. Tóile Siriyar bacinda ókkolore matito no de, gulamir tole raikké. Tóile aijja báiyain hín, ei mozlum ókkol hín, házar házar Turkir modde asé refugee boniyóre táikkil. Te aijja ei mozlum ókkol hítara refugee bononor baade tará aijja decór malik óiye no ni, ó báiyain ókkol? Decór azadidar boni faijjé no ni tará? Tará ke boni no faittám? Ó, héilla ekkán decór modde zuddó óiye héngole, ekkán dec zodi loibolla kolfona gorór héngole, hoto dóronor zuddó oforadi, hoto dóronor razakar, bairó hísab no táke nizor koumor bútore. Tóile añárattú no héndilla asé deri? Tóile añára híinoré kiyar goríyum niki? Añára honó hálotor modde kiyar nogorí inoré. Añárattú kiyar goríbar thaim nái. E arosu, marosu, garosu, goru sur, bolod sur, maiyafuain sur, maiyafuain dóriya, maiyafuain zena goríya, maaré zena goríya, bóinoré zena goríya. Óine, híinoré añára ar kiyar nogorí, híinoré acá nogorí. Zahannamot zargói din zoggói arosu. Ó Allah, ya ki loi zor, sár mettúno asé ki, dui ekzon baki asé de híinoré yó, tui duniyattú nassó nafot gor Allah, tor dinoré fotisthan goríbolla Arkanor zobinor modde ei kuffar ókkoloré hótom gorí de Allah. Mor báiyain, age fólanaye eén hoilé endilla hoibó falla, dec yíanor modde oón hoibó, añára híinoré ar ceçor muillo buli uddá nogoni añára. Musolman kantri asé honnóni duniyar modde? Añára musolman kantri, imandari musolman buli hoiyóre, sóiyi musolman buli hoi, diyan dec duniyar modde sóko dekí di. Tinnan dec. Sóiyi musolman dec keéngori duniyar modde, walla billa tolla gorí hoódde tinnan dec dekí dai. Héçe bútore tinnan dec honnán hoi faro né? Eé? Ekkán óilde Iran, lombor 1 óilde Iran. Ítararé maincé hoóde Ciya, Ciya, Ciya. Tuñí zasé ki na hoó, Sunni, Hanifi óiyore tuñí ki goijjó, har ballan hári tara bainnó. Ó musolman kuwalodde báiyain ókkol. Hé? Hanifi kuwalaiyóre, sóiyi musolmanor nam diyóre, duniyar modde zasé ki solodde, tuñí har ballan hári tara bainnó. Tuáñra hono musolman kantri hoibó, har balolla hoibó tuáñra musolman kantri. Añára ar no maniyum. Ó decor modde hoda, ó decor nam dóille mottor hoda, hé decor modde Rohingya asé, no hoiyó, no hoiyó, no hoiyó. Añár ceçe fudda no dóra. Añára ya muk kúliyum. Muk kúliyum añára na. Mora foille moriyum de, cóhid ówa foille óiyum de. Añára eto cóñço no, hon dece hon kéla loiyóre sole, hon dece hon politics gorér, hon dece hon kéla loiyóre zasé ki duniyattú soliyóre zargói añára sini. Eciyar bútore hoón kantri asé, hoón kantri hon politics or uore soler, híin añára zani. Politics gorédde no. 100% musolman asé de héçe, 70% ore tará dóngco goráir baade, ar 30% e zasé tarár boda moli moli, soiya moli moli táibolla buli ere boi táikke de. Híin bóle musolman kantri. 57 kantri, 57 dec asé hoódde héçe bútore, tinnan dec musolman kantri loi fa zadde. Ekkán óilde Bangladec, arekkán óilde Iran, arekkán óilde Folostin. Ei tinnan dec. Ar gín gulamir bolot ókkol, gulam ókkol, kuñttar fuain ókkol, gulam ókkol. Allaye taráre duniyair modde honó kessú ofuron no raké. Telor kúni so, cúnar kúni so. Hoine ze? Duniyaiye sob kessú duniyair modde zedún asé, edún taráre diyé. Tarfore yó taráttu asé lal samarar théngor tole zuta fusa fore goi. Israilor zuta fusa fore, Amerikar zuta fusa fore. Hoine ze? Noóile sóna kiyal gorí ero. Ami sóta hoinna mor manne ókkol. Ami sóta no hoi. Añí hók hotá hoi di. Hoine ze? Hók hotá hoi di. Sak fori, bal fori bañdiyóre, sak fori bañdí bañdiyóre zasé ki, aijja duniyare toba gorí félai di, ei zalemor gucthí iniya. Fosim mullukor modde Arabor gucthí asé diya, Arabiyan kuwalar de, kuttar gucthí, bolotor nomurotor gucthí, ine zasé aijja musolmanore zasé fotibondí banai félai diya. Etolla hoidde mor báiyain ókkol, honíkkar acá no goijjó. Nizor théngot nize bot diyóre uçó. Yián sobse beci betor. Allah subhanahu wa taala añár Ruáingga koumoré soforor maddada di. Endilla Allar nobir zobanar modde boro boro sáhaba ekram ókkole zendilla goríyore netritto diyore zasé Islam kaim goijjé duniyait. Héndilla añárar Ruáingga koumoré yó zasé Islam kaim goríbolla Allah taala beggúnore toufik ata formok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor báiyain, búl tul óile onora maf gorí diyo, beci rag gorí guccá gorí oro hotá hoó óiye. Añí ekdur mane añár boktobbo céc gorír. Assalamu